Tapi kan 2 hari gitu. Dah bagus bukan. Pasti dia udah tahu banget. Jadi kalau saya udah kira kayak ngomong dia gini dia jangan dilalangin dia. Dan aku orangnya itu kecuali gue udah empat banget. Gue kalau udah empat banget, kalau gue nggak keluaran seumur hidup juga bisa. Kalau udah empat banget. Benar, iya baru. Iya, saya aku udah mau jam 7. Nungguin orang kagak ada. Tapi aku kok coba deh. Cepetan 15 menit ya. Mungkin gini kali supaya yang buat nggak lama-lama. Cik. Dia muna manami nanami kita saluhutna naro di bagas jeron langsung ni manang kamu amanami inanami rodi sude ruas napa ihut-ihut pertanyaan di bolarion mar hite-hite live streaming channel HKBP Depok Sada adorang sotapuka pertanyaan ta Parjolo hujau kami ma parturena. Na parjolo meredeta sia bukwede 816 ayat sada dohot ayat 2. Diuruti dohot potung. Na patuluhon meredeta sia bukwede nomor 140 ayat tolu dohot ayat 4. Dungi majahat rupuk manang epistel natar surat di 2 Musa bidu 20 ayat sada dohot sahatu ayat 10 sada na palimahon maredde sen bukwede nomor 214 ayat sada dohot ayat tolu dungi jamita tersurat di Evangelium Matius bidu 22 ayat 37 sah rodi ayat 40 sada na pinatolhas ni amang padita besi hobbing. Na papituhon mareddehita sen bukwede 724 ayat sada dohot ayat 2 dungi tangiang pangudianon na pinasahat ni amang situa MB sianipar na pasiahon maredde sian bukwede nomor 627 ayat sada dohot udutna huhut papungu pelean 10 tangyang penutup atong tapasada marohatta tapukama pertanyaan tapuji tuhata marhite edde bukwede 816 ayat sada dohot ayat 2. Dung sapurni rabu haiju
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, natu mopalangit dohot tanoon. Amin. Saitong do mamerengi matakku tu Jehova, ay ibana manginet pathu sian jorgong. Saido pakko maau jala asiro hamdiau, ay pujung jala nadangol doau. Hodo ale Jehova dihalunguton rohakku, ale debatakku marha posatu hodo au, sayunang paila au, haleluya martangiang mahita. Ale amanami nadi banua gijang, para sirohan na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu nasasadai, dilehon hodo ibana humokop pami mamorsad dosa nami sahat tuhau napinar silangi. Sai patugu marohanami, asa unang ganggu rohanami makka porseai hasesaan ni dosa nami. Asa unang maddele hami ala ni dosa nami, alai sai positutu rohanami, diasi ni roham na godangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Puji Tuhan ta, meredehi ta sian buku eden nomor 140 ayat 3 dohot ayat 4. Hatani debata turpuk di pertangengat tabudarion, imana tersurat di buku ni si Musa na paduahon, bidu 20 ayat sada sah rodi ayat 10 sada. 2 Musa 20 ayat sada sah rodi ayat 10 sada, tajahama marsikat soring. Patik na 10. Dungi diatur hod debatama sude akka hataon nin nama. Hau do jauba debatam naparuaron osian kanu Mesir sian bagas pahakobanon. Dang jadi marakku pau adong debatam. Dan jadi bainonmu giro ganaganon manang ro dina bagasan aek na ditoru ni tanah. Dang jadi homar sobba tu nasida, manangoloanmu nasida, ayau do Jehova dewatam, dewata parrimas, nama ngaluluhon hajahatan ni ama-ama tu akka anakna, rodi sudut patuluhon dohot paupatton akka nasugoro hadiau. Alai asi dorohaku di aka nama ribu-ribu, aka nama halongan au, aka nama ngaradoti, aka patikku. Dang jadi dohononmu goar ni Jehova dewatam, anggo sian neang niroha,
ai sai nahonatoru ni Jehovah do manangise namadok guarna sian neang ni rohana. Ingot hamu maari sabat lau pabadiausa. Ono mari mahamu mulaulaun, jala bahenonmu ma nasa ulaonmu. Lai anggo ari papituoni, ari paradian di Jehovah debatan doi. Dan jadi baenonmu disi anggia aha ulang, naeng ho manang anakmu, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro dipinahanmu, naeng na sorang tuho di bagasan hutam. Ayat 10 sada Rabhita. Ai dinaonom ari do ditoppa Jehovah, langit doho tano, doho laut, doho nasa isina. Dungi maradian maibana diari papituoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ima sahatna martua doaka na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede 214 ayat sada dohot ayat 3. Asini roha madigamu, doho dame nasian debata amatang, doho nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhuna. Dihamuna damang dainang suang-songoni na posobulung na hinakolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Barita na uli nagabi hatan di bata mamakulingi hita di partayangata di Wornginom. Ima songon naung turhon ni almanak ni Huriata. Na tersurat di buku Evangelium Matius bidu 22. Mamukamay siyan ayat 37 sahatu ayat 40 songonom mahata ni di bata. Tangihok kamu mak.
Jadi didok Yesus mak siha holongamu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam doho sian nasa roham ido patik raya jala perjulu alai dos do arganina padua honon siha holongamu do dongami doson dirim patik na duodo nama kakam nasa patik dohot hatani panurirang ima sahakna hurian itu hatana hina holongat di bagasan Yesus Kristus somaldo tabigi padohan hidup tanpa kasih adalah bagaikan makanan tanpa garam. Bahwa makanan tanpa garam diibaratkan sama seperti rasanya hambar. Siapapun manusia di dunia ini yang masih normal ketika dia makan baik sayuran maupun ikan-ikanan maupun daging, ketika ia makan tidak ada rasanya, pasti dirasakan tidak enak dan hambar rasanya makanan dan sayuran tersebut. Padahal garam itu tidak begitu mahal. Padahal garam itu sangat gampang dan sangat sederhana. Tetapi bisa rupanya mempengaruhi rasa, mempengaruhi selera, mempengaruhi yaitu kebutuhan manusia. Oleh karena itu bahwa firman hari ini juga kita lihat ahli-ahli Taurat dan orang-orang Saduse bertanya kepada Tuhan Yesus Kristus. Jala opa ayat do turpukon alai mas saya bagas di bagasa turpuk tom dinarona sida marpungu halak parise do akasi boto surating manuku Yesus guru nami dia do patik raya sian akka patiki. Sesungguhnya bahwa ahli-ahli Taurat sudah tahu apa isi dan apa makna dan termasuk apa rangkuman dari seluruh hukum Taurat Tuhan, seluruh isi Alkitab. Itu benar saya tahu bahwa kunci dari semua kitab perjanjian lama dan perjanjian baru adalah kuncinya hanya satu, yaitu kasih. Nah ngarong na asing. Pergabus do halak maddo holong rohana tu donganna. Holong rohana tu dibata alai olo do bemakkosomi. Olo ke membenci, olo ke parwarwahon, olo do patah-hatahon, olo do bain najat tu donganna. Itu adalah pembohong. Ido bener si Johan di share Johan sobai. Pergabus dui. Dat toho holong rohani tu dibata. Lau si donaing di bagasat turpu tau pertanyaan ahli-ahli Taurat ini, manakah yang paling utama? Dia dono porlu, dia do pati rayai. Haolongi ma debatam sian nasa roham, do sian nasa tetim. Haolongi ma do ngami do sodirim. Ido kunci, ido patik rayai. Ido penatadok rupani bahwa ternyata Yesus mau menyatakan bahwa dari isi seperti epistel kita tadi dari 2 Musa 20 yang mau diingatkan di sana adalah hubungan vertikal dan horizontal. Holong ido
napadomu jolmai tu debata. Yohanes 3:10 ay alana holong dorohani debata nampe perdosa hita nampe pergabus hita nampe jok mangulahon na jahat alai alana holong dorohani debata Roma tu portibio di Yohanes 3 ayat 10 dia menjelma berinkarnasi dang di badau debata be ibana alai nunga merekat be meleka asa rap dohot jolmai asa dia tu si holong ni rohani debata narosya banogicang tu portibion jala natadok museima holongi na pertikah holongi do nama terok kagani nama padomu hot debata tu jolma jala holongi do na padomu hot jolmai tu jolmai. Alani masih menarik do turupu tau dihama kadonga sahapor siam. Yesus mau mengajarkan bahwa model bahwa patron pasipatuduhon ni halak Kristen mengasihi semua manusia dan alani parmargao be dan alani donga sahuria be dan alana sarupa margabe dan alana sana bangsobe tetapi bahwa kasih yang mau dikatakan oleh Yesus Kristus bukan lagi soal etimologi dan terminologi dakolan pengertian be dakolan nawui pagajang-gajang be ahita be sugari disuruh mabain makalah tentang kasion buru benota 400 lebar alai di bagasa 30 tahun simpel do diajarkan Tuhan Yesus bahwa Yesus mau menyatakan bahwa dengan kasih patik raya na unok ni ima nasa natar surat tidak dia do sila honota di bagasa 30 tahun di do mai ima bahwa kasih itu adalah Allah. Debatado haholongani di sada Yohanes obat do di sada Yohanes tolu alani do dolko do tu hita debatado haholongani ai holan sia debatado bui rotarida holong ni rohai jadi molo dido disirupani bahwa debatado holongi alania kita semua sama tahu bahwa kasih Allah itu yang dikatakan Allah, dia adalah Allah. Tabereng mata buni halak naung majalo debata. Mardame ma portibion. Marsada roha ma portibion. Ido benarong detai bahwa kasih menembus batas. Holong ni rohani debatado na ro tu sino mensen ro tu tano batak. Asa dapotak kita asa tatada holong ni rohai. Masay menarik do di bagasa 30 tahun hidup menedok rupani memang monoteida. Saya dikuari do. Ado piga-piga bentuk ni holongi. Adong dui memang didok holong filia adong dui didok muse holong storge adong dui didok holong eros adong dui didok holong agape alai dihalak bata arung saranai holong i manai na holong budat detu syamura mang do taminang moido holong budak dia matai tu inatai holong budak dia matai do inatai tu anak nenin. Songono do cerita ni ubenero halak bata holong budat. Ya ma budat setelah yang mang minang di murum-murum di sana dak-dak di hau. Murum-murum ma imana. Di Pulau Samosir. Di Pulau Samosir rupani. Murum-murum imana. Hape Roma Galubang alani kapal nasa Najibata tutomok. Tapi sepatah mengulus sampai di galubangi tahun bah mengiyuk mereka terluson abe mengulus madikion tu sada batu
tersakok ma dekion apa nga suruh ai na ilatu bagasan tinggal ma holat deki ma marijahi ma dekion margepor ma dekion apa ibereng budak nai dakana murumi manak asima rohana alani tergerak rohani budak ton asi holong ni rohana itor ditiuk ma dekion di buni mana ma muse tugijang tu batu na tibbo rap do budaton ibu me ipiak ma di batu na tibbo asa mangulu teh dekion ni narhani budati HP dia makaronga bahado ujungna modding matero deke HP sasitonga ikut bonon na tu aiki ikut tarono na tu aiki alani holong ni rohani mana asi rohana alai dibu muse tu dolok bagaimana mate ma deke namar labata doi adong do filosofi na songoni di halak batak budu alani holong ni rohana tu enak kona alai gabi salah min memberikan si pata piba juk do gabi tangan si jauh alani mulai pagi saat tu menurut dana hijau merhempon tangis dia iya so nioloan kadang-kadang betul-betul gabe hinarakuro yes tunda holong na budak do Tuhan na hupasobuan akon alani alani jum ay biasanya do ni jam di awasi makna do ni jam 11 alele osani batorus do dibake hemponon do lektobon nabi riba rupane sotung nabi holong budak do nabi neno tu anak kon ni bon efekna bagaimana ngamulai mar pikir biano aing dia mamang dakoto la pengalamakku songoni rupane au ngol si pata gabe tangi saung ada taro rabe gabe sehira kebutuhan nai tiap hari mergim bakar rupani molo merjumpa lagi guru nai olah masih pada ipa tinggal hon laptop mai habe mergim baik kau dengar nina rupani guru nai iya nanti angin barang nat hoi iya lapatan nat bagian ni termasuk doi gabe pembiaran apa gabe hujahan ak turpukom gabe adong do salah satu faktor gabe sutung na holong budak doi nina rohak rupani alani kecanggihan di zamanom alani kekebutuhan nang alani tabuni portivio dipertikan mayo gabe dang binoto be menempatkan kasih itu alani dia makadonga sahapor siau kape takas dodok si Paulus tabuk kama di sada Korintus 10 tolu di sada Korintus 10 tolu ayat 4 ayat pitui bagas do ido imana taringot tu holongi dido imana songonon ia holongi ima nalabas do holongani jala nasorta dang na mangariburu ha holongani dang tengah jaladang pamurnang dirina marada situtudo ha holongani dang na ahut dang olo pangarimason dang dipajujur na jahat dang las rohana mida hagiduhon ala itu tongdo di halaso kasih tongani saluhutna do di tanam rohana saluhutna do di hapor siai dihirimi jala di tau memang moldo macam mitahono senaku nakeng wado macam mitahon taring tutur pukot tu holongon simpel alai maul ala nunga sudah hita maboto taring tu tentang imakasio do holongon alai angguau madok dohono kui baga 10 tahun naing dohono ni Tuhan Yesus do sekalipun ini sulit tetapi bahwa kita akan termotivasi teko jelas do iya dia mai iman akai hana Kristeni iko parholong ido naing dohono Tuhan Yesus ai holong ido mempunyai kuasa yang sungguh luar biasa mempunyai kekuatan holongi dan nakeng ngani berkuasa jala mergogo si tutu bayaku kamu mang ditiki mardonga-donga nih bang untuk ditiki netusan mulai met tentang arti kasih ayo ditiki dulu ba remaja holan itu torak boru I love you terhitir do buru-buru berarti naku arung do haro kikuatan ni I love you naku. Hola kuro bonang mojo cemburu pani. Ina tapat ditoro pani. Ala sebiasa di.
Holan nidok rupanya itu anak boru, I love you niku. Ternyata dia gugup. Begugup itu orang aku. Ada yang berengot tadi. Ternyata bahwa kata I love you, kata cinta itu sudah membuat sebuah kekuatan kepada orang lain. Ngetor grogi ibana. Lapatanna salah satu nataida ajaran di Tuhan Yesus bahwa ketika itu cinta itu kita katakan kepada suami istri, ay halak batak yang mauldi, ay sugari do amata tu data holong guru hakku tu hoina amate tororo data ay to ema hiriki pe di motor inna do, ay maborak nato halak batak susah do taringo tu holongon, ay mulai taringo ti holong tu halak batak, herana antipati do, alania atar mauldo mesra halak batak. Tetapi ada juga kelebihan orang Batak. Jarang orang Batak cerai. Itu adalah sebuah kelebihan. Lapatan dan pola perlu dihatahon. Alai cinta itu membuktikan adalah ikatan dan kekuatan. Perlu do perbuatan. Molo peta hatahon, aku cinta padamu moleta tuan akotai. Biarkan itu kita katakan tiap hari kepada anak kita. Supaya anak kita juga memiliki dia menekani. Molo saya tapadok holong rohak. Tu anak kotain, saya juga sadar dia juga pasti akan merasakan sebuah perlindungan. So dan di debata doi, ai so ngolodo holong ni rohani di debata, itu makilala do hita, hira na dilindungi di debata do hita. So ngonido istri, molo saya tapat dokoni pe, nampe saya suguruhana, porsiama makamai, hola taro, ya tiap hari do sidate. Wah, tebu masa kamun holong rakku tu. Atau emak pagura kuru hatamin nado. Ale mo lo bereng sawon naga lasir rohana. Itu mersugu ne sawon nei pepides do bereng. Berarti neraku begasan. Berarti mempunyai kekuatan dora hata. I love you nang di keluarga. Nang tu anak koteng. Saya kena percaya jika selalu kita katakan aku mencintaimu. Alai duduk hata di batara kengani. Ai dia do pati raya haholongi di bata. Shenasa roham. Sian nasa tayo. Ay di holong patik raya haholongi donga mido sudrim. Jadi konido nang sada unsur na perlu. Asa unsur kekuatan holongi rohana karingani memampukan ido bena molo saya tabisik koni nang tua kaya nakota. Tabisik kon nang hata itu rongatam. Nang pimpina tope amanami salah surako mangida udo to. Ala holong rohana tuhami kabawahanna. Baru tua ka parada. Itu adalah merupakan begitu. Ibu pedang jida gacarak be, olo gebe tabuma. Ale kotomana to, unang ala burjuga belas ni parlapu-lapu. Ay gurang ko ala songoni ala burjuga belas di parlapu-lapu rupane daw. Ay ko yung kotomado jala unang pamurang unang tengah. Alay ikon holongi na kangani, ikon dibungkus doi diame saling menolong, saling mengampuni, saling mendoakan, saling mengasihi. Asa holongi do mabe kita gabi margugu mula-ula. Ay holongi do mabe kita gabi sukses. Aleno songoni natay. Harus ada pertandingan. Pertandingan sembara rupani. Pertandingan di sada danau hadiah 100 juta. HP di bagas danau di bereng. Akabuaya. Ido isena berani mangalompat tu danau dapat 100 juta. Sudah tunjul me dangarong naparani. Habis tiba-tiba itu orang mangalompat tu bagasan. Orang mangalompat tu bagasan saya amama. Baik terus atau mangalompat hola di nang jenek buayau. Baik sikut tinaga amatai. Marah mangalo bersikut tinaga mana asal nang jalang buayai. Ba martopahi sudah tu, martopahi sudah. Nung keluar amatai sian pertandingan danau buayai neng wancarai sambil ilmu piala 100 juta. Bagaimana bisa selamat Bapak bisa dari danau buayai? Itu rora mate. Saya tidak perlu itu. Tadi siapa yang mendorong saya masuk ke danau ini? Terus itu. Darna berani. Itu yang di belakang wina bereng mah HP inat tanah. Itu. Lapatanna. Bayi malah ni holongi nak kengani. Holongi gay dapat heping 100 juta. Dan dapat malua amate. Lapatanna, alis tu kamu tu akka amata soninang. Unang alani 100 juta sebagai mate ya. Dan donokku saya dia karena kasih itu bisa menjadi sukses. Karena kasih itu Allah mengasihi dan mengampuni, mendorong untuk melakukan ido patik raya nanilun di bata atau taholongi badai bata
sen nasa roha do sen nasa teteta taholongi marongatai dan permusuh kita. Tidak ada musuh kita. Satu musuh itu Allah bagikan kita tersakiti. Alanido ikodorota unang adong musuta jaladang adong nata elati. Kita tidak ada musuh kita siapapun, tetapi semualah kita hargailah sebagai ciptaan Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat madiho ale Tuhan de bata di paingu hatam na badai kami. Asa tubuh ma Tuhan holongi. Songon kunci ni parngulon nami Tuhan ido isini bukuna badiyai. Molo adong tubuh di hame Tuhan. Holong. Turungan nami jolma dang permusuh kami. Dang adong di hami balas dendam, dang adong kebencian di hami. Namperong nama jahati kami alai ikko parholong do kami. Jala ikko tubuh holong ni rohai Tuhan tu sude nang dianakon suami istri tu tetangga nang tuakka isi pe Tuhan. Terlumobi ma di pangolon nami songon holong ni rohami tuho Tuhan. Asa ido perbui ni holonging. Olo Tuhan nagabe dalam ni pasu-pasu ibana ala nunga di holongi ho. Hodo Tuhan holongi atong iko petruh nami me tuliak portibion. Ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pasu-pasu ma pakobasyon ni huriam. Pasu-pasu karus ni huriam mulai danak remaja na poso ina ama nang parhalado lansia nang akapadita tuha pasu-pasu mamakobasi duriamom. Terlumobi ma di tonga-tonga ni pandemi COVID-19 Tuhan. Unang mabiar kami ay ho Tuhan nungaro makahologi kami. Asa holongi do Tuhan dalam nami mangubati maligugune baru Tuhan kami. Jalo ma Tuhan tayang elek nami muliati mariho. Amin. Da puji tuata marede tasian buku de pituras 24 ayat sada dohot ayat 2 sipulian non pinasa amato amang situa embe syaripar. Martang yang mahita. Mauliate ma upasa roha nami tu adopa muna badai aliamang perdengan bahasa. Di siala takas duho pakai lalau kami baganya sini roham do dengan nibasam. Nahu jalo hami sianari reng nang salpu saat dutikion. Di papunga sini roham do hami di bagason. Lau manoba memuji pasang pon guarmi. Imali Tuhan di pertangyangan salisa minggu ni patupani huriam. Nang somoni namangi huton marhiti live streaming di Jabu Nabi. Aliamang nabasa hatam nabadai ngau bigi kami aliamang. Lopokom may aliamang tu bagasan roha dua hati-hati pikiran nami. Asabui kami mengulon siulon nami
obar tulung meniroham. Martang yang kami aliamang tuakar wasmuna di bagasan persaiton. Pamalum menasia aliamang na di bagasan di bagas jabu nabi dohot na di rawat di rumah sakit lion hasabaran niroha tu keluarga na mga rawat suang songoni aka dokter na mga buati jala para medis leon ma habisiuhot tu nasida asalam sehat nasida buhi hami warpungu muse di bagas mon lau manobba mamuji warmi suang songoni aliamang nabasa dia kaya nokon nami na pinalumami tu hami sian nama met sa tu nama gudang homali Tuhan nama sumasu nasida di persikolan nabi di masa pandemi COVID-19 siaon post lomos rohanami alai peletuho do hami marap urusan agamang asa tungak kadadana na masikola di sekolah nabi boy mangyuton dinggan di sekolah na aliamang nabasa menghidu hami tuho ya ke pemerintah nami sian pemerintahan terendah 1/3 asa homa aliamang nama perbisuhi pemerintah nami asa boy hami melua sian pandemi COVID-19 siaon nang songoni aliamang leon hasa dan niroha pemerintah nami asa boy marsa dan niroha la nasida lau mabuan bangso negara namion gabi bangso na maju jala boy marsa di niroha lau pamajuan dohot mabayan bangso namion gabi masyarakat sejahtera digijang isalu nele amang mangido hami asa jumulu sesa dosa pengalison nami asa talup hami hasaton ni pasum talup kami hawaran ni pasum marhite Yesus Kristus balua hami jalo matang yang do elek namion mau lihat yang di ho aliamang amin. Tapuji Tuhatta maredde ita sian bukwede onom ratus sia puluh bitu ayat sada dohot hudutna hutma tapasahat peleata. Tatangya koma pilih nata babungom martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di banogijang. Hodo haroran salhut silehul leo na ringgan do naso libason na muliutus. Upasatami masyan nasa nutan pila nami tuho. Sejala may gabi uap na usus ijolom. Pasu-pasu majara moti asa upasya kami piliano. Pati buno rajo mitonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asal tadami gudang ni silihul-lihum itu kami. Asalam girgir hamadok mo liate tuhom. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak madok maita ditangiang hato patay. Alea manami na di banogijang. Saya binar badia mangkuarna.
Saya roh maharajamu, saya sau maloman. Leon matami sadarion amuluan sapari, sesama dosa nami sama padosa nami, di dosa di dongan namba dosa Tuhami, unang kami tugion pangujunan, palua mahami sian pamago, ay hodon apuna rajaon, dot agogon, rodia sangapon saliling lelinan. Amen. Didongani as ni rohani Tuhata Yesus Kristus, dot holong ni rohani di bata ama, doho parsoran itu di porbadia ima nama dongani kamu salu na amin. Oras madihita salu na.